Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws, hnub no kuv tuaj ncig ua si txog rau ntawm lawv lub zos Huaib Thauj no na. Kho siab kawg li os lub zos na. Nyob puag saum ncov roob xwb os, puag tim tej tid ces lawv cov teb thiab nws yog kwj ha tob tob lawm xwb. Ntawm no na ces yog zos na, lub zos no ces xyov yog cov Hmoob no pheej nyiam nyob saum laj roob no tiag. Sab nram qab tsib taug pem ces ntxhab ntxhab rau puag nram lawm, ho sab tom no no ces ho ntxhab ntxhab rau puag hauv thiab. Ces nyob kiag saum laj roob no xwb, nws tsis muaj coob, nws tsawg tsawg yig xwb, tag nrho thaj tsam muaj 20 qhuab qhua xwb os. Tsev ces tsuas muaj no xwb na. Lawv ua teb puag tim tej tid xwb os, puag tim txoj kev, puag tim no no ces nws muaj nws ib lub zos thiab. Lawv cov teb ces nyob ntxhab li no xwb na. Ncauj ke ces tuaj puag tom lub roob cov huab tuaj, ncauj ke tuaj puag tim no muaj cov ncej fais dawb dawb na. Tsawg tsawg no xwb tiag lub zos na, tsis muaj coob kiag li os. Thaj tsam 20 qhuab qhua xwb os. Lub zos Huaib Thauj nws nyob rau Mws Nooj Hej Xias Khuaj, ces zoo no xwb os. Kuv tuaj txog mas ua no kawg nkaus li os. Txoj kev no no ces no pais no puag tod roob no puag nraud ces nws tseem mus rau puag tim lub zos Xam Ces no na. Tsis tau pais txog tab sis mas txog no ces kev phem ces mus tsis laib ces rov qab. Ces kuv review me ntsis rau nej saib os, hais tias lawv lub zos ces nws zoo li no. Ces nyob tej lub tsev zoo li no, zoo kawg thiab. Muaj mab noj ces tsev zoo no ces zoo heev li thiab na. Lawv ces tsuas nyob ib yig ib yig raws txoj ntug kev no xwb, sab nrad ces ntxhab ntxhab puag nram u, ho sab tom no los ntxhab ntxhab puag nram no. Lawv lub pas dej, lub aj dej no lub ntawm no, ho muaj ib lub tsev ntawm no. Lawv kuj nyob tau xis nyob kawg nyob lub zos no, ua rau kuv kuj cav nyiam nyob thiab rau qhov tias nws kuj nyob rau tiaj tiaj hluj npawg roob no, thiab nws ib qho ntxiv los nws kuj tau deb li los no. Muaj tej lub zos ces twb tsis muaj fais na, tab sis lub no ces kuj muaj fais fab thiab ces kuj xab duaj rau yus thiab. Lawv lub aj dej ces zoo no, tau pub pem kwj ha los, lawv txoj xaim toj tej no. Zoo no lawv qhib tau tus ntawm no los, qhib saum no cov dab dej siab ces lub no, dej qis ces lub no, cas muaj muaj nyuam yaus tej no. Ua teb puag tim tej tid xwb, muaj ib yig nyob puag nram no, txoj kev rau puag nram no. No na lawv daim paib sau tias Npab Huaib Thauj, Npab Noom Hej Xias Khuam. Ces tsis muaj, ub, lawv cov zaub ub zoo kawg. Tsis muaj coob coob li lub zos na, ob peb yig no. Cas muaj pov thawj nyob thiab, xyov tsawg thaum no los pov thawj tseem nyob txuam thiab xyov nyob cas li. Ob yig nyob rau puag tod xwb, puag tod ntshe kuv laj mus txog. Ob yig pem no ces yog pov thawj nyob xwb, raws qhov kuv xav na yom, rau qhov tias yog tsev lawj ne thiab lawv twb tias nyob txuam pov thawj. Ho Hmoob ces tshuav li no, ob peb yig nyob tom no, ob yig nyob qaum kev, ob yig nyob qab kev, yog tsev sab tod ces tsev kawm ntawv xwb. Tod yog ncauj ke tuaj, tuaj pem Mws Noom Hej tuaj. Ces li no deb deb ces laj laj pais ces tsom rau nej saib os. Ces zoo no xwb na, lub zos na.